I mua tētahi o ngā māngai o mua o te Tarahiti o Te Pātaka Ōhanga, te ringa pakihi o Te Rūnanga Kōhanga Reo o te Motu, a Juris Barrett i te aroaro o te Kōti Teitei o Te Whanganui-ā-Tara i te rā nei, e whakautu ana i ngā pātai mō tana hoa mahi o mua mō Tony Waho. I Te Rūnanga Kōhanga Reo o te Motu a Waho i ngā wā o mua, engari i panaia ia mō te kōkiri i ngā whakapae raweke pūtea i waenganui i te Rūnanga me Te Pātaka Ōhanga. Nei rā a Eruera Rerekura. I te putanga mai o ngā whakapae raweke pūtea a Te Kōhanga Reo, kāore a Juris Barrett e pīrangi ana kia waitohu i tētehi pūrongo kia huna ai ngā mahi a Te Kōhanga Reo kei mau i te hunga pāpāho. It was like a legal document and not doesn't work within the kaupapa of Te Kōhanga Reo. I mean we should be able to to actually deal with things like we have talked about earlier in the tikanga Māori way and that wasn't being conducted in in a document like this. Ā, kāore hoki ia i te mōhio ki te reta nā Tony Waho i tuhi ki te Minita Take Mātauranga e pā ana ki ōna awangawanga mō ngā whakapae raweke pūtea. I wasn't aware at that time of um, the suggested letter that was being re um, released to the ministers by Mr Waho. Hei tāna anō nō Waho kē te tikanga. I know that Mr Waho would have let, eventually let me know that he would have done that. But to copy it to all the trustees, um, again, that is his role to do. Hei āpōpō, whakautu ai a Tina Olsen Rātana, Toihau Takiroa o Te Poari Matua o Te Kōhanga Reo, i ngā pātai a ngā rōia e pā ana ki tēnei take. Eruere Rerekura, Te Karere.